Pini abangke dak cover video shooting bom, lasi mo a video pilo abangke kadokave dak nang langdunnon. Lapen lapu abangke cheparjan abang pitumang selo. Lake puta actress lo. Lapu ala thek ponlong po lapen mo subscribe. Pini abangke shooting vlogs ato vangthulo ladak Buddhist mondir alongsi pini abangke jo lapu pini abangke pu atum pensi jo shooting lo jo. Lasi a video abangke mo thek ponlong ikpo don mare atum. Lasi non Buddhist mondir abangke lalo jo. La, lang jo. Hi guys. Nanglitum ta SK TV channel. Lapu abangke cheparjan abang pitum lok lo. And non pini location ke-en an adim abangke lahai lo jo la lang. Abangke kevang cheng agit lo. Laso adim arloso nelitum abangke non ke dobom lo jo. Lapu an ta kelang lo. Ya, lapu abangke, la abangke non kevang agit lo nelitum abangke. Lapen lapu dam lo. Kadokave tame mo a video nangchonghong dun dingot. Dei don Karbi Anglong arat atum aphan al tame neli aphrangsi Karbi Anglong amen pen kardom pajir lo kardom. Si non abangke lapu lang bomnon. Lasi non abangke view abang neli non asap sap nangpaklang pon pon atum aphan mane ladak a place mesen mati dei. Lasi kadokave tame nang langdun dei. Lapu abangke non cheparjan kekan atum lo, la dance cover video si latum selam bom lo non. Lasi mo a video theklong long, thek ponlong rap po dei. Thek ponlong po. Lapu kelang lo. And lapu abangke belek atum lo. Abang ladak asor lo. Lapen nelitum non kese vanbom ape ri abangke lason lo. And abangke dothulang. Anparta. Lapen ladak pini video keselam adim abangke lahenlo. Place abangke mesen jo. Labangke dak lo Buddhist mondir along alongsi non dobom lo. Itum abangke. Lapen lapu actress atum abangke photo chen lo jo, selfie chen lo. Selfie chen lo. Excuse me, bro. Excuse me, bro. Jo. Lapen pu vangbom vangbom lo. Ha? Konat lo en la? Ha? Konat lo ma en la? En nang dak garden. Konat lo? Opo man lo? Dak lo ma? Dak ante. Ladak kelang mesen jo. Hapu pen he. Hapu pen tame, pu pen tame ha. Cheseli lam sedih. Lapu dam tha. Pini shooting lo dei. Koson lo klar ma la. Lang mesen lo dei, lang mesen lo, lang mesen lo. So beautiful, perfect, yeah. Jo, pini shooting bom lo. Ha, klang lapu a video abangke, chonghong ik channel dei. Oh, da jo. Ke labangke camera stand lo. Chonghong ah. Wow, very nice. And kardom. Non abangke kadokave shooting tang-et ajat-et pen non abangke boha chepangno thupo bole ya. Lasi non abangke a video komantusi piji ma labangke neli mo hala nangthan ponpo, lasi la aphrangsi abangke nangtum a video langno pulo tangte mo nang share pidun tha lapen ke jongsi laso channel along jongsi ke subscribe longle lang pulo tangte aphrangsi abangke channel subscribe non. Lapen ke bell icon ta bell ik non, ante mo nangtum next video ta thek pon non bompo. Lapen abangke pini abangke neli first time lo je neli lapuson video mate video ke shooting atum along hedi. Video ke-endun cheng abangke neli pini first time lo. Lasi langme ne langno ne mo a video chonghong ik ding non, neli non abangke aphrangsi abangke lasonsi nangpaklang pon bomlo, lasi pini abangke a video shooting bom lapu vlog sen pon bom pu ya lo neli abangke, lasi non abangke netum abangke hem kedam thupo pulo. Mane pu shooting atum ta pusi dolo yo. Cheparjan abangpi atum anta lapusi dolo, lasi non abangke netum abangke boha chepangno thupo pu yo. Lasi mo nangtum abangke a video jongsi ne pilot tangte subscribe ik tha, lapen ke nang share pidun tha un-an pen ke. Lapen lapu abangke, lapu ta cheparjan abangpi lo, lapen lapu dolang, pu banghini dolang. Latum ta kalang lo. Latum ya selfie che-en lok lang. To lapu dolo yo bang. SK TV along subscribe tha. SK TV along subscribe tha dei. Yo, koson ma nangtum abang. Subscribe ma, subscribe ma. Subscribe tha, like ta pidun tha, lapen nang share dun tha. Lasi chinghon duk pulo tangte subscribe non. Anke mo next time tum. Karbi aron chinghon duk pulo te nangtum ta. Pipon thu bomji netum mo next ta hedi. Lasi netum non la an belen tum kangton kokji ke kali. Lasi netum pipon thu bom lang video abangke. Lasi mo kelang longverji aphan hedi. Bell icon ta bell ik non, ante mo nangtum. Netum kepi tin a video ta nangtum thek pon lagi po. Jo lapu selfie. Jo. Lapu selfie ta ik bom lo. Lapu le jo alam abangke. Lapen netum abangke non abangke aphrangsi abangke di ladak Sanglanghat, nangtum abangke aphrangsi abangke Sanglanghat along envet lo, envet pen aphi abangke. Oh, jo puta. Hi, bro. En-et kadokave pen non nangkepajut abangke ladak Siam arong ladak Karbi Anglong si district abangke Karbi Anglong si puri pon lang ladak Buddhist mondir. Ladak netum dak neli havar arai lo ladak do ho. Lasi netum abangke pini abangke ladak Buddhist mondir along si nangpajutlo a video abangke. Lasi guys, lapu abangke kevang dondari lo, duari lo. Kevang cheng a gate lo labangke, nangtum jongsi mo vang pulo tangte dak henlo. Labangke langmesen. Adim abangke dak ke isi abangke mondir ahem pule pudet tame lo. Isi mondir ahem lo dak abangke kardom kardi ahem binang mati di. Lasi penang atum ke dak vang pen sitame dak arlo hedi. Arlo pu abangke sandal tangho lahai abangke nangpalo dong o-e. Lasi mo komane komane vang pusitame nangtum abang di discipline pensi vang nangpo. Lapen ke lapu arlo ta langnam dong. Lapu doji, lapu ahem arlo anta hedi. Jeneba lang ke langnam dong. Kadokave ta. Lasi mo nangtum vang pulo tangte nangtum vang iknon. Adim abangke ladak ke Chokihola, Karbi Anglong mane Chokihola arai lo, kedam ta lo di arai lo. Lasi neli Beria arai si labangso a dilo, dah si ladak ta penang abangke video nangchot abang do, lapen ke kaprek kaprek dolo. Lasi pulo tangte mali atum tangte mo a video le chonghong ding non de. Kadokave ta. Actress lo lake. Lapu abangke dak kachetong ajirpo lo. Dak abangke nangmen koson ne? Omit Siam. Ha? Omit Siam. Oh, Siam, lapu abangke. Oh. Lapu abangke pini chetong ladak. Alangtum arong lo. Lapen abangke non abangke kebar thupo jo. Itum abangke. Come on, guys. Bag one lo didi. Open dam mir nang de. Chok bo. Thang thek ya. Dam ni. Oh, chabi an tha dak, chabi, chabi. Ada. Bag alo, bag alo. Chabi dak. Chabi do ma? Oh, chabi dak. Chabi dak do ne, dak do ne, ne. Thalo. Dolo dak si. Dak do ba. Kalo, kalo. Kung lang tha. Ni bambe tu puna kitu kong lo dei. Te, na pije. Hello. How are you? Fine. Bye, all friends. Pabitra Rongpi.